Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tadi ini aku membuat skuisi bahan-bahannya yaitu ini yang ada yang kalian mau digambar nanti kalian digunting. Nah, pewarna ya ini double tip sama tisu tuh, ini tisu apa itu namanya, plastik. Aku nggak usah pakai itu apa namanya, spon, kamu nggak punya. Nah ini gunting. Oke, lanjut kita pembuatannya. Pertama kalian gunting ini dulu ya. Oke, bentar ya. Guntingnya kalian dilekuk atau bagaimana, kalau aku tidak lebih gampang. Terus kalian itu tinggal dirapiin pinggir-pinggirnya aja. Aku mau rapi, aku harus skip dulu ya. Ini tadi udah dirapiin. Selanjutnya kita tahap ke apa itu, dua, kita pakai double tip ya. Aku itu pakai double tipnya itu di sini. Nah, oke, kalau mau pakai double tip aku skip aja karena biar aku nggak susah. Mohon kita dulu, karena aku kan baru belajar buat skripsinya. Oke, tapi aku skip. Kalau enggak nanti aku nggak bisa tuh, kalau di kamera tuh susah. Udah kan oke, kan ini kan udah di double tipin. Oke, kita ambil itu namanya apa, plastiknya dari sini, ambil dipotong kecil-kecil kayak apa gitu. Ini aku skip. Oke, kan ini kan udah kayak gini tuh, ke itu dulu ke sini. Masukin tahap keempat, tahap ketiga ya. Aduh, kita bisa. Oke, kalau udah penuh nanti kalian punya itu kan, kalian mau bikin skripsi ya. Ini udah kita masukin terangkat langsung ya, bagus banget gitu. Nah, ini udah kita taruh plastiknya. Aku kasih tisu bentar.